J'ai regardé ton avenir dans mon rêve virtuel, mais je n'ai rêvé que de légumes vu ton visuel. T'es pas beau, tu es gros, dribble. Ce que tu as sur la tête, ça sert à faire la lessive. J'ai été pris dans Terminator pour faire un rôle secondaire. T'as été pris par des producteurs qui manquaient de montgolfière. Je vais violer ta couleur violet. T'as la forme d'une fille qui a une violet. La légende raconte que t'as bouché d'un X baliverne. Moi je dis plutôt que c'est ta meuf qui voulait que tu la fermes. Ma voix est monotone, mais au moins je suis autonome. J'ai jamais vu de ma vie un ballon volant, à part en automne. Essaye de m'enlever ton cheveu roux touffu sous ton corps d'aubergine assez vieille. Il est flippant, tes punchlines sont comme ton taux d'apparition dans l'ultra lune et ultra soleil. Inexistant, avec mon capteur GLaDOS, j'ai pourtant cherché le danger. Ta mère voulait me clasher pour essayer de te venger. Surtout si tes arguments se résument à dire que j'ai mangé. Même ton maître habite à 3h47 de Angers. Alors comme t'es pigeon, je t'éclate avec une aiguille. Je fais le poids de bras contre la masse d'une bille. Si seulement tout le monde savait que tes attaques ne sont pas si bonnes. J'y suis allé léger vu ton type de Pokémon. Pokémon mode. Salam alaikum en direct de Syrie. Ronflex est tellement gros, tu serais pas ma habibi. Malekoum salam, ma vie passe après l'islam. Et Merboud, Wallah dit qu'on prend là. Moi je suis magnifique, le nouveau chef des djihadistes. De père en fils, on se fait péter un tueur de terroriste. Sale ralou, tu fais trop le malin, on va te niquer ton beat comme le jour septembre 2001. Ni comme aucun mec, on t'accepte pas. T'es tellement lourd que tu montes pas au paradis, voilà. Tu manges tout le temps, ton ventre va reproduire le Bataclan. Starfoula, il a raté son ramadan. Dynamite et tasse B dans les poches. Et 72 je te voudrais même pas car tu es trop moche. Meilleur Pokémon de la deuxième génération. Mais ton nid de l'arme ne tiendra jamais nos gigas destruction. Le Coran il dit: prends soin de ton prochain, je suis sûr t'as mangé ta femme et ses petits pour le repas. Le Coran il dit: les péchés c'est le mal, la gourmandise et la paresse font de toi un animal. Au loin, j'entends la voix d'Allah, il me dit que si j'appuie sur le bouton au paradis, il m'enverra. Merci, je savais que j'étais très pieux, la type Jihad s'envole vers d'autres cieux.